Liuhusi esforsu tomak, off-roader Timor-Leste kontinua hamorin naran nasaun Timor-Leste iha Tasa Wali Kota tinan 2019, ne'ebé realiza iha Kupang, Indonézia, hafoin sai kampeaun jerál, hodi halakon nia adversáriu sira husi Indonézia. Off-roader Jack Racing Team, Amin Chan, agradese ba Federasaun Off-Road Timor-Leste, governu, inklui família, ne'ebé fó nafatin apoiu durante eventu ne'e la'o to'o hetan susesu. Ba futuru, Amin Chan hateten sei hatudu prestasaun ne'ebé di'ak liu, tanba ne'e nia husu ba governu atu bele loke eventu iha rai-laran. Oke, ha'u kontente. Primeiru, ha'u fó obrigadu ba kolega sira hotu, família, federasaun, SJD, ne'ebé suporta ona ami-nia time ida-ne'e, hodi bele bá halai iha Kupang. Hanesan husi klube, ami husu se bele, hanesan SJD ho federasaun, tau matan bá, atu sai bá hanesan Indonézia ne'e, agora ne'e la hanesan uluk. Agora ne'e surat, ami tenke foti husi SJD, otomatis hanesan koñesimentu ne'e primeiru husi SJD, mak ami bele foin sai bá. Tanba ami toba iha batas kuaze 30 horas. Ya, 38 horas, ami hein de'it surat para ami bele sai bá Kupang tuir eventu ida-ne'e. Eventu rai-laran, ami hanoin kalau bele, Estadu tau matan bá, loke netik bá, para ita bolu fali ita-nia bainaka husi Indonézia, minimal, mai bele halimar fali Timor ne'e. Armando Granadeiro, hanesan off-roader, hateten, eventu foin lalais ne'e durante série primeiru to'o datolu, Timor-Leste konsege akumula pontus ne'ebé barak, nune'e sai duni kampeaun jerál. Ami bá tuir kompetisaun foin daudaun ne'e, ne'ebé ke ami hetan konvite husi organizadór eventu ba Piala Wali Kota Cup Kupang nian, ne'ebé ke halo iha dia 13 ho dia 14, ida-ne'e mak ami bá para kompleta kompetisaun ne'ebé ke série 1, série 2 liu tiha ona. Série 3 ida ami bá ne'e para foti poin para akumula, lori foti juara umum nian. Ne'e mak ami lori bá ne'e. Iha ne'e ami bá ho kareta lima, ho aumenta tan ho kolega iha Kupang ne'ebá, ke ami grupu ida kala, ami-nia tim ida. Iha ne'e tim Jeki gabung ho tim Bhayangkara, ami tim ida, para lori halo tuir kompetisaun ne'e. Off-roader Jack Racing Team, Amin Chan, iha série dahuluk sai terseiru lugar, iha série daruak sai primeiru lugar iha klase tolu, no ikus iha série datolu sai primeiru lugar iha klase rua. Ho nune'e off-roader Jack Racing Team, Amin Chan, mak sai kampeaun jerál iha eventu ne'e. Jimmy Fernandes, Clementino Maia, GMN. Piala. Terus.